Halo, kembali lagi dengan Bocil Tutorial. Kali ini saya akan update MacBook Pro dengan SSD Samsung Evo 250 GB. Mari kita saksikan. Oke, pertama-tama kita buka dengan open kecil di boot murmur yang bagian belakang. Kita buka satu persatu. Setelah dibuka, kemudian konektor baterai kita cabut agar tidak ada aliran listrik yang masih menempel pada part-part yang ada di dalam. Kemudian kita buka skrup di bagian SSD-nya. Kemudian kita tarik hard drive lama, kita buka konektornya, kemudian di samping baut kecil yang ada di samping hard drive kita lepas. Setelah kita lepas baut ini, kita pasangkan ke hard SSD yang baru yang akan dipasang. Jangan lupa dipasang di baut ini ada 4 ya, ada 4 buah di samping kiri kanan. Jangan lupa ini dipasangkan ke SSD yang baru, dipasangkan semua, tujuannya untuk sebagai penguat ya, sebagai supaya SSD yang dipasang nanti tidak longgar, seperti itulah ya. Nah, ini kita SSD-nya, saya memakai Samsung Evo 860 sebesar 250 GB. Ini adalah salah satu solusi MacBook jadul supaya kencang, supaya performanya tetap kencang. Ya, perlu kita ketahui bahwa MacBook Pro MD101 ini keluaran tahun 2012, sudah 8 tahun yang lalu ya. Saya masih tetap memakai karena memang asik aja gitu buat ngedit, buat apa. Nah, saya perlu kinerja yang lebih cepat, makanya saya ganti dengan SSD.
Setelah selesai, kemudian kita konektor baterainya kita pasang kembali, kemudian tutup belakang kita juga pasang, dan jangan lupa baut-bautnya kita pasang kembali. Ya, setelah selesai kita coba apakah cara ini berhasil, tidak ada masalah. Ya, ternyata bisa, saudara-saudara. Dan kinerja MacBook Pro saya yang jadul ini seperti baru lagi, kencang, cepat, dan mantap dah. Ya, kita coba. Tada. Wow, berhasil. Oke, baiklah, cukup sekian tutorial cara upgrade SSD di MacBook MD101 tahun 2012. Semoga cara ini bermanfaat untuk Anda, jadi Anda tidak perlu repot-repot pergi ke service center dengan biaya yang mahal. Anda cukup mengikuti tutorial ini, cara yang sederhana, simpel, dan sangat berhasil.